Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Pertama, sama-sama tapujoe Allah dan selawat ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarga dan sahabat-sahabat beliau sekalian. Berikutnya, takzim takrim keumuliaan lôn tuan pada gurée-gurée banmandum nyang ka berhadir di sinoe. Teungku Keuchik, Teungku Imum, seluruh perangkat pemerintahan gampông, kaum mak, kaum ayah, baik yang muda atau yang tuha, khusus jih kepada anak-anak muda peserta training kader dakwah yang berhadir bak malam nyoe. Dengan takdir iradah Allah, tanyoe meusapat keunoe malam nyoe yang dilatar belakangi oleh sebuah kegiatan edukasi atau pelatihan kepada pemuda-pemuda desa yang dilakukan oleh pengurus Huda. Keupeue seubeuna jih geutanyoe talakukan ata nyan? Pertama, dalam sejarah perkembangan umat Islam, hideh di nanggroe Meukah, ureuëng-ureuëng Quraisy sebelum jih adalah manusia-manusia biasa. Manusia-manusia yang hanya hari-hari fokus cari makan, hari-hari mengurus rumah tangga, melanjutkan keturunan. Dalam kondisi hana jelas tujuan udeb. Maka Allah neutus rasul, yaitu Nabi Muhammad, untuk neuuroh manusia nyoe. Keupeue neujak uroh manusia? Karena manusia bahaya kalau tidak terurus dengan baik. Karena manusia berhadapan resiko yang cukup rayeuk di masa depan, yaitu na neuraka, na syurga. Ditantang manusia nyoe untuk menyelamatkan diri dari penghuni neraka dan menjadi penghuni syurga. Karena nyan kheueh Allah neutus rasul supaya neupimpin, neuuroh manusia nyoe dan neupeurunoe manusia nyoe mampu mengurus diri sendiri. Apabila manusia tidak terurus dengan baik, nyoe berbahaya. Manusia nyoe akan saling menzalimi dan saling menghancurkan. Aneuëk ureuëng nyang hana geuuroh ngon gét akan talu ngon aneuëk gob, akan keutinggalan. Saboh bansa hana terpimpin dan terurus dengan baik akan menjadi bansa yang lemah dan akan direncanakan lé gob. Maka, dengan konsep agama, konsep Islam yang neumilih Rasulullah, berubahlah bangsa-bangsa pengembara, bangsa-bangsa pengembala onta dan kambing menjadi pemimpin-pemimpin dunia, penguasa. dan merubah wajah dunia dengan peradaban Islam. Padahai dasar jih manusia-manusia biasa. Tapi menjadi manusia luar biasa karena dibentuk dengan baik, diurus dengan baik. Maka ngon peue ureuëng jameun menjadi bahagia, menjadi sukses generasi awal Islam? Karena keberhasilan dakwah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka Nabi lam saboh hadis neuanalisa, peue neupeugah lé Nabi, "Singoh umat lôn, umat Islam, lagée kuboh ié laôt." Gampang dihancurkan. Peue sabab jeuet keu lagée kuboh ié laôt, dijajah, dipeungeut dan sebagainya? Karena keunong peunyakét hubbud dunya wa karahiyatul maut. Cinta dunia dan takut mati. Orientasi udeb hanya dunia. Óh lheueh nyan, leupah yo keu maté. Makna jih, hana siap maté. Akhé jih, menjadi bangsa dan umat yang direncanakan orang. Maka Rasulullah nyoe pemimpin yang dinyatakan lé Rasulullah, lé Allah lam Al-Quran, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minin raufur rahim." Sungguh datang akan kamu seorang rasul dari kalanganmu. Azizun 'alaihi ma 'anittum. Sangat berat. Sangat menganggap persoalan besar dengan sesuatu yang kamu tidak sukai, yang kamu benci. Harisun 'alaikum, sangat loba dan tamak pada kamu, sangat ingin kamu itu sukses bahagia, sangat ingin kamu jadi orang yang mulia, sangat ingin selamat dari neraka. Bil mu'minina raufur rahim, dan sangat kasih sayang dengan orang-orang yang beriman. Nyan nyang neupeujuang lé Nabi. Nabi lahirkan lé Allah pertama risih geukalon umat dalam kehancuran. Dunia hana jeulaih, akhirat hana jeulaih. Dunia tan, akhirat hana jeulaih. Udeb hana siap, maté pih tan siap. Lagée keurungkong keunong tujoh hana meuhompoh. Meuwot-wot, meurawöh-rawöh. Maka nyoe susah keu Nabi. Oleh nyan, sangat ingin sukses dan sangat sayang kepada umat. Itulah kriteria pemimpin-pemimpin Islam yang dilahirkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Menjadi manusia-manusia yang bisa merubah dunia. Sehingga hana treb hampir 2/3 dunia diwarnai oleh peradaban Islam, oleh generasi Islam awal. Khusus jih ureuëng Islam Aceh jameun, masa Kesultanan Islam Iskandar Muda. adalah saboh keurajaan, saboh nanggroe, saboh bansa jamaah nyang meuwarnai bansa-bansa laén. Sehingga ureuëng Aceh trok u Malaka peujuang, meusaboh nyan jak peujuang. Ureuëng-ureuëng inong Aceh jamaah nyan geuhamil, geuhamil aneuëk geuh lam kandungan, berniat sedang menghamili seorang pejuang nanti, akan lahir seorang pejuang. Watée ka lam ayôn, lam ayôn geuucapkan, geupersiapkan aneuëk geuh untuk menjadi manusia sukses dan bahagia. Sehingga taeu meunyoe lam ca-e-ca-e ureuëng inong jameun teuga ayôn aneuëk geuh, do kududa idang, silayang blang putôh taloe, rayeuk sinyak banta seudang, jak bantu prang u luwa nanggroe. Jadi, jak bantu prang luwa nanggroe. Kon geupeuteun prang lam nanggroe, kon geupeuteun prang lam nanggroe. Tanda jameun keu ureuëng prang-prang yop. Tapi jak bantu prang nanggroe gob. Bukan bangsa yang mau dijajah. Siapapun yang menghamili anaknya menjadi manusia pejuang, kalau hidup bahagia, kalau mati syahid. Itulah orang Islam dulu. Kon hanya sekedar cari makan, kon hanya sekedar, meunyoe sekedar cari makan dan meuaneuk, kaméng pih jeuet, manok pih jeuet. Itu pertanda manusia tidak terpimpin dengan baik, tidak terurus dengan baik. Apalagi uroe nyoe tanyoe nyoe generasi udeb di saboh zaman nyang hana pernah geubayangkan lé generasi awak. Uroe nyoe aneuk miet nyang ka ikheun generasi milenial. Geutanyoe meuseu jameun rot ubeut-ubeut geutanyoe meunyoe geuceurita mantong HP, tahe teuh. Inoe tadong tapeugah haba ureuëng ideh, ideh meu'en ban takalon tadi tatonton lé geutanyoe inoe. Nyan nek-nek tanyoe jameun that, meunyoe bit na ureuëng ceurita, habéh lén geumeudawa han geupatéh. Tapi uroe nyoe ban lahé ka itu'oh teugon HP. Imeubaca gohlom jeuet iteugon HP ka itu'oh. Beda ngon generasi awak. Tantangan lebih besar. Dan tantangan uroe nyoe han saban ngon tantangan jameun. Meunyoe jameun ureuëng Aceh geumuprang, meunyoe hana seunjata, ngon bambu runcing, ngon buloh. Uroe nyoe jeuet tamuprang lom ngon buloh. Tapreh peusawat tempur, tapakek leumbeng até. Maka meunyoe kalah cepat membenahi diri, akan cepat kalah di dalam persaingan. Semua cepat kalah karena kebodohan dan tidak terurus dengan baik. Nyoe nyang menjadi masalah. Dan uroe nyoe saling bersaing. Mandum ureuëng manök. Igob imeuneuk di uroe hana ileupah geuh. Óh lheueh nyan na peumimpin di uroe bansa ileupah geuh, leupah bereh. Sehingga mampu bersaing dengan bangsa lain. Semuanya karena terurus dengan baik. Nanggroe Jepang ngon nanggroe Indonesia makmu that nanggroe Indonesia. Asoe nanggroe, asoe bumoe makmu that nanggroe geutanyoe. Teutapi, pakon ureuëng nyan leubeh maju? Peue kareuna nanggroe teulalu subur? Bukan. manusia-manusianya terurus dengan baik, terdidik dengan baik, sehingga kon bansa-bansa ipeungeut lé gob. Nyang keujeuet ureuëng Aceh meunyoe pakat muprang sabe geutem. Walaupun hana meunang, nyang taklok geutem taklok han, meunang tanti kadang. Tapi nyang tundok hana. Meunyoe pakat muprang, tapi meunyoe rot keunong peungeut nyang keunong Aceh. Nah, keunong peungeut. Keunong peungeut nyan karena na keuleumahan. Hana sép soe peucarông. Watée ureuëng hana sép soe peucarông, meungeut teuk watée ngeut meukeunong teuk peungeut. Tapi salah gob ipeungeut, pane si ipeungeut, tinggai na ngeut droe ateueh mata keunong peungeut. Maka uroe nyoe payah teumike. Teubiet keudeh dari ngeut nyan. Bèk ulang-ulang tasali. Maka taseumike-seumike teuk nyoe kiban taproses. Maka Huda berpikir, ini bagaimana anak-anak muda ini ada solusi masa depan yang lebih baik. Mulailah dengan program peugét training kader dakwah. Itu baru mulai. Kedua, supaya terurus dengan baik. Karena bak u nyang imuboh nyan, nyan dari boh u diphon. Boh u. Karena boh u nyan geupeugét keu bijéh, geutanom, geurawat, geuurôh ngon gét, jeuet teuk keu bak. Makin gét geuurôh, makin subur bak. Watée seumaken subur bak, seumaken le boh imuboh. Han mungken jeuet keu bak u boh leupieng. Boh leupieng jeuet keu bak u. Hai boh leupieng, boh u ka ikab lé tupée. Nyan jeuet keu bak. Meunan cit manusia meunyoe ka jeuet keu boh leupieng nyan hana sajan. Hana soe sapeue lé dalam. Pakon hana soe sapeue, ka ikab lé tupée. Ureuëng nyoe tupat le tupée, musang tupée, narkoba, kecanduan game, kecanduan-kecanduan chip. Nyan tupée nyan. Meusalah-salah habéh jeuet keu boh leupieng boh u nyan. Soe jaga tupée? Itulah pemimpin-pemimpin. Pertama, pemimpin rumah tangga. Qu anfusakum wa ahlikum nara. Selamatkan dirimu, selamatkan keluargamu dari api neraka. Bék sampai jeuet keu boh leupieng. Nyoe boh leupieng nyoe jeuet keu lakoe, jeuet keu lakoe masalah. Lakoe masalah. Meunyoe boh leupieng jeuet keu peurumoh, jeuet keu peurumoh masalah, menderita lakoe. Pakon jeuet keu boh leupieng? Boh inoe ci bayangkan, lakée meu'ah. Ci bayangkan sidroe ureuëng keucanduan ngon game, bahaya that. Teungoh-teungoh geuh. Teungoh-teungoh ngon game lam ulée geuh. Nyan teungoh meunyoe tapeukawén na peurumoh ih, peurumoh ih sakét, hana that iteumiké keu puléh peuubat. Dibanti game lam ulée. Ma sakét, yah sakét. Lalu jeuet alah tika sakét droe ka geudeukudi lé Allah. Hai teumé, seumiké jih game lam ulée. Meunan chip judi. Karena dia yasuddukum anis shalah, an zikrillah wa anis shalah. Mabuk, judi, yasuddukum an zikrillah wa anis shalah. Menghalangi kamu daripada mengingat Allah dan daripada salat. Meunyoe ka keucanduan nyan, teuseumayang hai. That teuk peuleueh leubeh uteuk, beu uteuk, beu uteuk. Lari awai luhur rhot keu asa, hana lheueh-lheueh ata nyan. Dari asa ka rhot keu mugreb, nyang teuseumayang hana meurumpok, nyan saja-saja lah ulée. Untuk maju nanggroe hana lé cit. Kiban asoe bumoe Aceh nyoe diolah lé manusia-manusia cerdas, nggak akan mungkin cerdas kalau sudah hari-hari kecanduan pada hal-hal yang tidak penting. Maka peunjajahan uroe nyoe kon lé lagée jajah jameun. Hana payah preh trok Beulanda imé budé, Teungku. Untuk jajah saboh nanggroe uroe nyoe deungon peunjajahan gaya baru. Han teurasa kai jajah. Hana teurasa kai peubangai. Hana teurasa ka diilaya. Sehingga até tatanyong, nyoe tanyong bak ureuëng Aceh, nyoe nanggroe nyoe soe po nanggroe? Nanggroe tanyoe. Lampôh soe po? Tagop. Lampôh ata gob. Tambang soe po? Ata gob. Kubon nyang raya-raya soe po? Ata gob. Nanggroe soe po? Ata kamoe. Kamoe. Teutahu-tahu, teutahu-tahu. Paléng-paléng, pike nyoe hana cara taudép ngon gampông. Pakon? Bani na bu beungoh ideh Garot, bu seupôt Samalanga. Ha, nyoe payah tajak u Malaysia. Pakon Malaysia menjadi solusi tempat mita rezeki? Karena hideh nanggroe nyan terurus dengan baik. Ureuëng Islam di saat beukubah Islam, maka hana akan terurus dengan baik. "Lau anna ahlal qura amanu wattaqau, lafatahna alaihim barakatim minas samawati wal ard." Seandai jih asoe nanggroe nyoe beriman dan bertakwa, neupeutrön beureukat lé Allah dari langét dan neupeuteubiet beureukat dari bumoe, nyan Allah janji keu ureuëng meuiman. Tapi meunyoe ureuëng meuiman nyoe geubalek keu geupeulikot iman, geupeulikot agama, seubalek jih, ata nyang kana bak jaroe icok igoe. Kon ata langét itrön keunoe bak geutanyoe, kon ata lam bumoe iteubiet keunoe bak geutanyoe. Ata nyang na bak geutanyoe ilôb lom keudeh lam bumoe. Maka uroe nyoe, ndak ada cara lain. Maka Huda, watée renung-renung geuingat, takalon lam Al-Quran, takalon peue nyang neupeugah lé Nabi pun yue lé Allah. Maka coba, ayo selamatkan generasi. Ayo cari cara. Maka teupakat bapak keuchik, jak sama-sama tamembantu-membantu kiban generasi muda tanyoe nyoe beumampu bersaing ke depan. Jangan kalah bersaing, didik mereka. Kiban tamita solusi lewat edukasi nyoe. Karena pakon? Karena uroe nyoe beutateupeue, tanyoe kadang hana mampu tamita solusi. Setiap desa ada pemudanya, setiap pemuda ada desanya. Tetapi, siapa yang mengurus masa depan mereka yang lebih baik? Mahan berbahaya. Allah neupeuingat lam Al-Quran, "Lau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna 'alaihim barakatim minas samawati wal ard. Walakin kazzabu. Wal yakhsyal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afan khafu 'alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qaulan sadida. Beuteumakot lé gata bék sampai takeubah generasi leumah. Khafu 'alaihim. Khawatir di atas nasib mereka. Hati-hati bék keubah generasi leumah. Maka bahagia that para sahabat, ureuëng-ureuëng inong para sahabat, di saat geuhamili aneuëk, geulahirkan aneuëk, neusambot lé Nabi, neuuroh lé Nabi, sehingga menjadi anak penghuni syurga, membuat bahagia orang tua. Karena na Nabi, óh lheueh nyan na para Khulafaur Rasyidin. Watée lahé aneuëk, soe sambot? Orang baik-baik dan orang ahli mengurus anak mereka. Uroe nyoe leupah bahaya tameuaneuëk. Beubahaya. Lagée peureuté manok imeuaneuëk lam peung ceureupe. Itu aneuëk itu gom ceureupe. Lagée glôh toh aneuëk lam uteuen lam kawan rimueng, lé itu aneuëk icok lé rimueng. Bahaya. Pakon hana aman. Di rumoh gét keudeh. Ha, ka gét. Tapi rusak oleh lingkungan. Sehingga uroe nyoe le aneuëk miet. Ureuëng na aneuëk inong geuh sopan, hana masalah sapeue ngon gobnyan. Tiba-tiba ka iplueng i rumoh. Ka hana meuhôi lé, teuntèe mak mai. Peue na masalah ngon droeneuh? Hana masalah sapeue ngon lôn. Geuklik ka iplueng. Soe peuplueng? Teman. Ha. Pajan imeungon sementara sajan droeneuh sabe lewat pertemanan. Ya. Pat pertemanan bak Facebook ya. Pakon ipeuplueng? Soe nyang peungaruhi jih? Ijak hana saho, iéh keudroe di lam kama. Éh keudroe. Cuman nyang na nyan bak jaroe. Pertemanan keunoe, pertemanan keudeh. Ya. Lalu keudroe hana teubiet-teubiet lam kama. Nyang yue arah pingan hai teumé rha. Sibuk ingat aja. Dudoe ka ipeuplueng. Watèe tanyong, pakon ipeuplueng? Pane na, gèt that abang nyan. Perhatian that. Kiban perhatian, perhatian that keu lôn lagèe nyan. Asai ka beungoh ka geutanyong, peue ka beudôh, sudah bangun. Ya. Teuk siat teuk kali geutanyong lé abang nyan, sudah makan. Ha. Lagi ngapain? Ya. Keuleubek hana meuri lé gèt mak ngon yah. Ka gèt, ka gèt teuma. Ka leubeh gèt ureueng tanyong-tanyong ka lheueh pajoh bu keutimbang ngon ureueng bi bu. Ié bak teumpat yah ibloe, kasu yah ibloe, mak ibloe, ha, peurata mak ibloe. Teutapi leubeh meuyum ureueng nyang tanyong sudah, ha, keutimbang ngon ureueng peugöt teumpat éh. Leubeh meuyum ureueng nyang tanyong ka lheueh pajoh bu keutimbang ngon ureueng nyang bi bu. Nyang teumeunan-meunan keujadian. Nyan ka lalo daya. Nyoe han maju lé bansa nyoe. Sehingga lôn na ngon di daerah-daerah di Eropa. Hideh beutôi-beutôi meunyoe ipakèk ata nyan untuk komunikasi kepentingan usaha kerja, kon untuk lalo jih. Ha. Kon untuk lalo, pakèk untuk bermanfaat, untuk leubeh maju, leubeh sukses. Hana salah pakèk. Meunyoe lalo ju lagèe nyoe, pajan maju? Seubeuna jih ipeugöt program lé gob nyoe keuh untuk peulalo. Peunong meunyoe ka keunong narkoba. Saboh rumoh tangga, meunyoe lam rumoh na nyang ka keunong narkoba, sulit rumoh tangga nyoe maju. Hana geuteumé pike lé keumajuan. Uroe-uroe teungoh geuseumiké kompor ka gadôh. Ka gadôh kompor. Geuneuk magun ka hana lé kompor. Singoh tageuneuek pék ié ka hana lé tanju. Beupajan tapike maju nyan uroe-uroe tanyoe. Breueh taneuk tagun ka ipeubloe. Nyoe kan? Malah, sidroe peurumoh meunyoe lakoe ka jeuet keunong narkoba, kadang payah teundeuk. Breueh na tapi deuk pakon ka geucok gak bloe, gak bloe tajih. Kompor ka gak bloe tajih. Nyoe lagèe nyoe keuhidupan hari-hari, pajan maju deh. Ulèe teumeukeureuliek sabé tiep uroe. Singoh watèe ka reuloh hana soe uroe, nyoe keuh itamong bansa gob diurus. Atra-atra geutanyoe nyang cok laba gob. Maka nyoe masalah. Uroe nyoe peue tapreh? Taharap keu pageue, pageue pajoh padé. Taharap keu rusok, rusok cok trok até. Iban cit beudôh droe ju. Meunyoe na ié raya, bèk tapreh ureueng laén kirém jalo jak lhôb ié raya, meurunoe meunangoe laju. Bèk tapreh-preh tho ié raya, ié raya teuka hana tho, meurunoe meunangoe laju. Peue tapreh? Tapreh lam tu. Inilah kehadiran Huda mengajak. Ayo, mana ini solusi? Tanyoe paling-paling masing-masing lingkungan droe jaga. Nyoe mandum-mandum jaga lingkungan droe, maka dudoe menjadi saboh bangsa yang kuat. Tapi nyoe sama-sama biarkan, maka akan terlantar semuanya. Cara ikut jih, ikut mantong perjuangan Rasulullah. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Ikut kiban untuk peuseulamat nyoe, ikut gaya Rasulullah. Phon mulai lé pastikan beuna iman lam dada. Maka bi ilmu tauhid. Dudoe tamah ileumèe peue laén. Óh lheueh nyan tamah ileumèe keuhidupan, ileumèe fardu kifayah. Karena pakon? Manusia baru sempurna apabila cukup sempurna, sempurna maksimal apabila limong peukara. Na saboh dari limong ka mulai gèt. Maka Luqmanul Hakim, aneuk Luqmanul Hakim neutanyong bak Luqmanul Hakim, "Ya abati, wahai bapakku, ayyul khisal minal insan khair?" Apa perkara pada manusia yang membuat itu manusia itu dalam kebaikan, dalam keberuntungan? Pajan manusia nyoe beruntung dan menjadi manusia yang baik? Nyan geutanyong lé aneuk Luqmanul Hakim, Luqmanul Hakim. Hai ayah hai, pajan manusia nyoe menjadi manusia yang beruntung dan baik? Peue peukara beuna bak jih supaya menjadi manusia beruntung? Geukheun lé Luqmanul Hakim, pertama ad-din. Pastikan beuna agama, beumeuagama. Nyan modal pertama untuk manusia bahagia dunia akhirat. Baru na agama, beuna ilmu dasar agama yang diistilahkan ilmu fardu ain. Ka hai-hai, nyan saboh. Meunyoe na dua boh, dua peukara, beuna peukara saboh teuk. Nyang keudua, untuk leubeh sempurna manusia nyoe, neujaweueb lé Luqmanul Hakim, al-mal, harta. Ha, hartanya ekonomi. Manusia sukses bahagia, phon agama ilée beubereh, kemudian meunyoe tateukeudi hana laén, insya Allah seulamat, asai na agama. Cuman untuk leubeh baik lom, ha, al-mal. Ya, ekonomi pun beubereh. Ha. Bék membebani ureuëng laén. Bék menghalalkan segala cara untuk kebutuhan udeb. Bék jeuet keu pancuri, bék jeuet keu tukang peungeuet gob, bék membebani ureuëng laén. Maka peugah manusia bahagia apabila untuk dua perkara tambah saboh teuk harta. Untuk lhée, meunyoe na lhée peukara, peue tamah laén leubeh gét lom. Meunyoe nyang keu lhée geupeugah, al-haya, manusia baru baik. Nah, manusia yang baik adalah manusia yang punya rasa malu. Han jeuet keu sipanteue alée, tatak han meuparot, tacarot hana malée. Bugam. Ada rasa malu, ndak gampang berbuat salah. Untuk leubeh sempurna lom, laén peue tamah lom, beurah lé. Geutanyoe lé aneuk Luqmanul Hakim. Ya, berarti in kana arba'an, meunyoe na peuet peukara peue, husnul khuluq, gét akhlak. Indah that manusia meunyoe gét akhlak. Tapi meunyoe manusia brok akhlak, adak beutari that pi lagée bui bak mata. Ya kan? Adak beuganteng that kan lagée lumo. Akai lagée lumo. Bagus akhlak. Meunyoe na keulimong, peue? Sifeuet nyang keulimong? Ha, as-sakha, murah hati, hana kriet. Meuteunam, beuna nam boh teuk leubeh sempurna lom, peue neupeugah lé Luqmanul Hakim, limong nyan na bak sidroe manusia, fahuwa naqiyun, taqiyun, walillahi waliyun. Kalau manusia dipastikan punya agama, juga punya harta tidak membebani orang lain, tidak mengganggu orang lain, punya rasa malu, bagus akhlak, pemurah, tidak kikir, maka manusia yang seperti itu, itu manusia yang suci, bersih, dan manusia yang takwa, dan itulah waliullah, aulia, orang yang dikasihi oleh Allah. Meunyoe iek na limong, hana payah nam. Bereh. Cuman tateukeudi hana meulimong, phon-phon beuna saboh ilée phon, beuna agama. Maka peugét TKD phon, bileumé ilée phon. Untuk dudoe lheueh nyan, ha, bicara tentang bagaimana mereka solusi mencari ekonomi, karena nyan kebutuhan hidup, ekonomi yang halal. Payah peurunoe di. Ha, peurunoe. Man pajan na peurunoe? Mata phon gohlom, buet peurunoe nyang keudua. Meunyo phon meukarat. Siuroe meukarat. Até tapakat bak ureuëng teutahe-tahe, teutahe-tahe. Hana sama pakat bak. Ha? Ha. Keuneuk lheueh buet meulujek keu boh leupieng lagée laén raya tu. Watèe tho ié keudeh lam peudeh sikèe meureumpok, ha, cara. Nyan ban ka jeuet nyan, wallahu a'lam bissawab, tatamong dalam sesi nyang keudua. Terima kasih sama-sama kita ucapkan kepada Yang Mulia Ayah yang telah banyak menyampaikan pencerahan ilmu kepada geutanyoe banmandum. Berikutnya, geutanyoe buka sesi tanya jawab. Sebelum lôn tuan baca pertanyaan yang masuk melalui WhatsApp, barangkali na pertanyaan secara langsung dari teungku-teungku, umi-umi dan pemuda kader dakwah, kamoe persilakan. Na yang ingin bertanya? Nah, silakan. Pakai mic, tolong operator. Yutenda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, lôn neuk tanyong kepada Ayah Soe yang tercinta. Jadi, jinoe sang ka rata gampông inoe Aceh masalah chip cit. Ha, jadi, lôn nyoe sebagai ketua pemuda di Blang Barô, jadi lôn neuk tanyong dibacut, ai, soe teupeue jeuet keu ubat kan? Jadi, nyoe kan Indonesia. Jadi, permainan chip nyan yaitu permainan dari Indonesia. Dan kamoe pih meulakée bak abu-abu teumasuk droeneuh Ayah Sop. Peue jeuet tapeugah deuh nyan meuseu ataupun tapeugah bak presiden atau bak menteri. Kon meunan, sabab meuseu tanyoe inoe tan jeuet tapeugah deuh, keucuali idéh pusat idéh matit tayue peugah deuh. Meunyoe ureuëng droeneuh yue mungken kon jeuet. Ha, keu nyan lôn tanyong, sekian, terima kasih. Terima kasih. Laén lom. Nah, dari kader dakwah kelompok. Nah, bah. Nah, bapak, bah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, terima kasih kepada Ayah yang ka neubri kesempatan kepada kamoe dalam hal dakwah. Sebenarnya dakwah kadang-kadang ka mengharapkan, nah, ka na lé geutanyoe lam berdakwah, karena mengharapkan tugas dakwah adalah ulama. Nyan ka saboh lalée. Nyang keudua, lalée lom geutanyoe kadang-kadang jeuet-jeuet balée kadang seumeubeuet. Peue dakwah lom. Nyan nyang keudua. Nyang keulhée kadang-kadang geutanyoe ka putôh asa ateueh bak dakwah. Maken tapeuubat ureuëng sakét, meutamah sakét, kon puléh. Nyang keu berikutnya, kadang-kadang geutanyoe di peue kheun istilah jih tapeuingat keu ngon teuh. Kadang-kadang meungejek. Jadi kadang-kadang dipeugét peurmusuhan geutanyoe. Dipeurmusuh. Nyan kadang-kadang geutanyoe saah nyoe. Jeuet keu putôh asa. Kadang-kadang pembunuhan jeuet di ujong-ujong jih. Dicaci maki, dipeujatoh martabat geutanyoe. Jadi nyan usaha nyang pertama. Kelalaian dalam berdakwah. Kemudian nyang kedua, geutanyoe kadang-kadang musuh yang paling berbahaya dalam agama Islam adalah kebodohan, kemudian kemelaratan, yang ketiga adalah kesakitan. Nyan salah saboh kadang-kadang tanyoe nyan keunan geutanyoe talo. Nyan cara prang nyan bak urusan penjelasan bak ayah Hendrik. Jadi mudah-mudahan ôk noe keumatang dalam pertanyaan lôn tuan, mudah-mudahan beujeuet keu manfaat. Amin. Assalamualaikum. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Ayah, kamoe ingin tanyong, jadi permasalahan di gampông kamoe na aleue meunasah keramik nyang ureuëng awai wakaf, seuhingga jinoe aleue nyan ka patah, ka lingoe, seuhingga inoe tapeurbaiki ata nyan, Ayah. Tapeurbaiki, ata wakaf nyan hana tapeugadôh, Ayah. Nyang gét tapasang lom, nyang ka bukah nyan tagantoe, Ayah. Mungkin inoe mantong dari lôn, Ayah. Ulôn akhiri, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi untuk sesi pertama geutanyoe padai lé droe peureunah lé Ayah. Na peuet boh pertanyaan. Yang pertama menyangkut dengan permintaan untuk tapeugadôh, tatôb chip nyan keudeh, Ayah. Kiban jeuet Ayah yue tôb bak presiden dia. Bèrèh that bak cara meuhaba. Nyang piléh droeneuh geujak peutôb bak lôn. Lôn piléh ureuëng klo neujak meulagu bak kamoe. Kiban tatu'oh meulagu. Nyoe pat kamoe ureuëng klo neumeulagu jak. Karena uroe nyoe persoalan nyan kon bak kamoe. Uroe nyoe persoalan bak umat. Karena yang memilih pemimpin, memilih pemimpinnya dan yang memilih wakilnya itu umat. One man, one vote. Satu orang, satu suara. Jangankan orang yang punya suara, yang bisu juga satu suara. Meunyoe hideh meumasalah, sabe meumasalah. Leubeh gét kamoe beurunoe droeneuh ilée bék salah neupiléh, bék dudoe ka na beudaleh kamoe. Di gampông meumasalah, lé geupiléh beugeucik ka geupeugah lom geusalah geupiléh. Ureuëng gampông geusalah, sajan geusabe salah teuh. Pula ureuëng tan meuturi pih. Sabab tanyoe kon tapiléh peumimpin teuh. Hana soe peurunoe cara piléh peumimpin, nyang na soe peurunoe cara meutampeuen. Maka tapiléh péng. Soe jok péng nyan tapiléh, meureuloh teuh nanggroe. Kioe peuki jih. Nyan jadi masalah. Pakon ureuëng Islam hana lé haleue hareuem, hana inan. Asai bak ampeuen hana haleue hareuem lé. Pakon gagal tersampaikan agama. Nyoe nyang menjadi masalah. Makanya nilai inan perbaiki. Ha. Bukan lé taperbaiki nyoe, singoh kai piléh tasalah laén lom. Mantong juga piléh lé laén lom salah lom. Sabe-sabe salah, bak-bak teuk salah. Han puléh-puléh carông. Padahai geutanyoe meunyoe seumaken le salah, seumaken carông meunyoe tateu'oh meurunoe bak nyang salah. Nyoe kon. Ureuëng meuiman hanjeuet salah bak-bak sot keudua goe peugah. Ha. La yuldaghul mu'min marrataini fi qalbin wahid, fi thaqbin wahid. Ureuëng beriman han diseungat lé kala dalam lubang nyang sama untuk kedua kali. Meunyoe tiga ka salah culok jaroe geu na kala i dalam, lé nyan han geuculok lé bak thot. Ka geuteupeue, geuingat, geumeurunoe, ka salah, han geuulang keusalahan. Orang beriman itu cerdas, cepat belajar dari kesalahan. Itanyoe cukup le ka salah, tapi han tameurunoe, meuulang lom meutabeuet. Uroe nyoe meurunoe bak salah-salah nyan, bék ulang lé. Kali peungeut tiga, mantong teuh peungeut geutot, peuteh lé lom. Teulah di lé lom, ipeungeut lé lom, peuteh lé lom, teulah di lé lom. Han puléh-puléh nyoe. Jadi uroe nyoe bék peudaleh-daleh that, kamoe teungku nyoe bak meubeuet-beuet kana iéleumé mikheun teungku. Ka salah. Ka salah ureuëng laén. Nyang peubuet salah droe geuh. Dudoe ka salah ureuëng laén hana geupeugah. Geugrôp keudroe geulang lôn ka salah ureuëng laén hana peudeungoe. Nah, nyang keudua peue? Brat that dakwah, puih that dakwah, batat that ureuëng. Ha, isakiti teuh. Nyan pih tapeuriksa, kadang salah cara tadakwah. Kheun tadakwah tapeugét gob, tateunak gob, poh hai trom. Tabi bu tan, sapeue tan, ka takheun-kheun keu jih. Ikutlah gaya Rasulullah. Walau kunta fabima rahmatin minallahi linta lahum. Walau kunta fazzan ghalizal qalbi lanfaddu min haulik. Dengan rahmat Allah, kamu lembut dengan mereka. Kalau kamu keras hati, kasar, lanfaddu min haulik, mereka menjauh dari sekelilingmu. Maka nyang peunteng ilée akhlak. Dakwah nyan jih hana meucéh pèt-pèt sabe-sabe. Nyoe ngon pèt-pèt sabe-sabe ék deungoe jih. Bi kupi-kupi, bi mi-mi, dudoe barô peugah. Ha, nak ibu ureuëng Badui jameun geutamong Islam, kon ngon le peugah dakwah Nabi, peugah Nabi. Trok u rumoh Nabi geupeujamé, geupeumulia, peuseunang até. Dudoe woe ju keudeh gampông peugah, "Leupah göt Muhammad, hana kuteumé ureuëng deh. Nyoe ka jeuet tatamong Islam keudeh mandum." Dengan akhlak. Maka, ikuti strategi Rasulullah dalam berdakwah. Nyan saboh. Nyang keudua, dakwah nyoe na tahapan. Kareuna jih tahapan lagée konsep amar ma'ruf nahi mungkar. Phon ilée bi leumé lé. Bi iéleumé lé. Lheueh bi iéleumé, peuteupeue nyan salah, peuteupeue jih beutôi, mantong sibatat. Nasehati, motivasi, bri seumangat, kon deuh laju. Kon kheun laju beurangkapeue, bina ilée. Hase beusigoe jih. Bina. Atau mau'izah, tau'iz. Ka lheueh tabina seucara gét-gét, mantong gét-gét. Itit, oh, berarti nyoe brat peunyakét, nyan baru tamah dosis bacut teuk. Buat tekanan, pressure. Tapi watée tateukan jih, beucocok, bék ibalek iteungon geutanyoe. Kon gét ibalek keue keunan, itantok yôh. Ha. Cuman persoalan tekanan atau dudoe geupeugah hukuman, nyan pada orang-orang yang punya power, kekuasaan. Beugi tanyoe peugah-peugah, cako-cako mantong. Cuma na putôh asa. Meunyoe bagaih that gét ureuëng watée tadakwah, barangkasoe jeuet. Dah na deuh pahala tanyoe mangat that tadakwah. Tiga tadakwah ka gét, ka habéh pahala. Dapat tapeugah ilée. Makin meutat tadakwah lom kok jai pahala dakwah jih, hana piôh-piôh pahala. Geupeugét ureuëng brok untuk mita pahala ureuëng gét. Geupeugét ureuëng jahé untuk mita pahala ureuëng na iéleumé, bék susah. Gadôh fungsi geutanyoe meunyoe hana ureuëng jih. Kan? Pat fungsi iéleumé meunyoe mandum ureuëng na iéleumé droe geuh? Pat fungsi ureuëng gét meunyoe ureuëng ka abéh gét mandum? Ya kan? Meusti inoe pancuri tan ureuëng ka gét akai mandum, polisi hana pangkat jenderal. Nyan karena na ureuëng leupah meuteue akai geuba that macam dum. Ka labai jih, ka jeunral keu macam. Cit bék na ureuëng jih. Na ureuëng kaya ngon pabrik ubat nyamok, pakon karena na jamok. Cit meunyoe hana jamok, soe jak bloe? Ya kan? Jadi, tengok watée takalon nyan, bék panik kheun, bék putus asa. Nyoe teumpat mita pahala. Dan bék tapike dakwah nyan pajan bri patéh. Nyan urusan nyoe. "Innaka la tahdi man ahbabta, walakinnallaha yahdi man yasha." Nabi mantong han ék geupeuiman Abu Thalib, karena hana peutunyok dari Allah. Tapi tugas Nabi sampaikan. Yang salah kalau kita berhenti tidak mendakwahkan. Beulagée tanyoe koh ren, geugajoe ren, nyang bék neupike pajan putôh, nyan dudoe patah geugajoe. Roh tateugon beubagah aju, patah geugajoe. Iban si, greh-greh aju, bék pike-pike keu putôh, ndeuk putôh keudroe, nyang bék piôh-piôh sagai. Ha, meunyoe gadoh takalon-kalon pajan putôh dudoe, oh, meuhana ijak sagai, gagal tatiek aju inan, ka putôh asa. Ha, jeuet geugajoe aju. Penting na pala, aju. Bék bagah that putôh asa. Nyoe kon ka layu sebelum berkembang. Hana muphom ka putôh asa. Hana muphom ka han ék lé. Ha, pane na meunan ni. Hana muphom bék ka han ék lé. Jeuet patah-patah seumangat. Ha, nyang ban. Nyang peureulée. Oh, masalah jih, harta wakaf, harta nyang diwakaf, meunyoe hana lé layak pakai, itu bisa diganti. Hana layak lé untuk dimanfaatkan, dipakai. Tapi meunyoe mantong layak pakai, harus pakai. Ka hana lé layak pakai, jeuet hana pakai. Tetapi atra nyan meunyoe jeuet dihargai, harus dihargai. Han jeuet langsung beuh. Meuseujid tapeubloe keu brok-brok, peubloe lé. Dudoe pakai lom atra nyan keunan. Ha, hai tabloe laén pakai keunan. Ha, nyang ban. Kon beurarti ateueh harta wakaf han jeuet pakai lé pih payah peutheun. Han jeuet, hana meunan lé. Karena jih, harta wakaf, harta yang dimanfaatkan, in jih tetap kekal dan bisa dimanfaatkan. Kalau sudah hilang manfaatnya, tidak bisa dimanfaatkan, nyan jeuet tapeubloe atau talakukan tindakan-tindakan yang paling menguntungkan dari yang merugikan. Nah. Terima kasih atas jawabannya, Ayah. Berikutnya, lôn tuan baca pertanyaan WhatsApp, Ayah. Yang pertama, apakah kerusakan generasi disebabkan oleh tidak baiknya pemimpin, atau sebaliknya, tidak baik pemimpin itu disebabkan oleh rusaknya generasi bangsa? Yang kedua, ingin lôn tanyong Ayah, kiban cara tateugah maksiat nyang na lam gampông nyang han jeuet tateugah lé seucara gét-gét, kareuna le that ureuëng ka mabök, Ayah. Nyang keu lhée, Ayah, kaméng tanyoe dijak meurot lam lampôh gob, peu kheueh na sah untuk tameukhanduri atawa taakikah? Untuk sementara lhée boh pertanyaan, mohon jawaban dari Ayah. Nah, yang pertama apa pula? Masalah kerusakan generasi, apakah disebabkan oleh pemimpin yang tidak baik atau sebaliknya? Jih meunoe, ya. Lagée boh manok ngon manok. Boh manok kareuna na manok, manok pih kareuna na boh manok. Manusia yang baik akan dipimpin oleh orang yang baik. Manusia yang buruk akan lahir pemimpin yang buruk. Nyan geupeugét lé Allah meunan. Maka ka jeuet neupeugah lé Nabi, "Sayati zamanun ala ummati yafirruna minal ulama wal fuqaha fayabtalihumullahu bi tsalatsi baliyatin." Sôk bak saboh masa umat lôn, mereka menjauh daripada ulama. Artinya membelakangi ilmu, artinya membelakangi agama. Maka akan neubi bala lé Allah lhèe boh bala. Nyang ka neupeugah Nabi nyoe. Pertama, usaha hana beureukat. Hék tausaha, manfaat kureueng, malah ngon usaha jeuet hinan meurumpok bala. Lheueh nyan sultan zalim, pemimpin yang zalim. Pemimpin yang tidak takut pada Allah dan tidak sayang kepada yang dipimpin. Leupah menderita udeb teuh. Meunyoe berada di bawah kepemimpinan seorang pemimpin, kepada Allah tidak takut dan kepada yang dipimpin tidak sayang. Jangankan pemimpin yang lebih besar, saboh rumoh tangga dipimpin lé pemimpin rumah tangga nyang hana yö keu Allah dan hana sayang keu ureuëng nyang dipimpin, nyan pasti meuilanya that udeb. Yö keu Allah tan. Sijih lakoe, yö keu Allah tan, keu peurumoh hana sayang, nyan menderita. Tapi meunyoe hana sayang yö keu Allah, nyang geuilanya han, yö keu Tuhan. Atau tateugedi hana that yö keu Allah, tapi ada sayang. Lengkaplah kerusakan dan penderitaan kalau dipimpin oleh manusia yang tidak takut pada Allah dan tidak punya rasa sayang kepada yang dipimpin. Inilah pemimpin yang zalim. Pakon peue sebab? Ada sebabnya. Salah satu sebabnya karena kesalahan diri sendiri dengan Allah. Ha. Jadi keuneuk lé buet soe salah, maséng-maséng na salah droe. Ha. Salah ngon soe? Salah ngon Allah. Nyang keudua apa? Maksiet nyang lampôh han tatu'oh teugah lé seucara gét-gét. Meunyoe ngon brok tatu'oh. Nyang bri buet kadang-kadang, tapi tapeuriksa silée. Alasan sagai. Alasan han tatu'oh, padahai si hawa teuh taneuk ilaya gob deungon alasan agama. Hawa teuh taneuk sakiti gob kadang. Hai meunoe peugah, tanyoe buet nafsu kheun keu gob kon mangat nyan. Ban kana alasan agama ka paih that. Paih that. Persis lagée ureuëng hawa keu eumpeuen teungoh geupuasa. Puasa sunat. Beulah lam agama, meunyoe na ureuëng meukhanduri, sunat buka. Gobnyan pih teungoh deuk geutat-that. Teungoh geuharab-harab ureuëng peutaba. Hai keuneuk lé buet antara agama sesuai lom ngon nafsu teuh. Cuman meunyoe hana tatu'oh, tameurunoe deh, peue biet hana tatu'oh. Tameurunoe deh. Karena menghancurkan permusuhan masih jauh lebih baik daripada menghancurkan musuh. Ureuëng barô talo di saat ék takuasai. Ngon peue takuasai? Deungon sentuhan kebaikan, lebih tersentuh. Tetapi meunyoe deungon keusakitan, kadang menimbulkan dendam dan permusuhan. Ahsin ilan nas tasta'bid qulubahum. Ha, berbuat baiklah kepada manusia, niscaya bisa engkau perbudak hatinya. Sentuh hatinya, dia akan jadi milikmu. Ha. Arti makna milik, menguasai. Ureuëng watée ka timang até dumpeue beutôi. Dumpeue beutôi. Ha. Cuman tanyoe kadang meunoe. teb, bina han teb, langsong meu'en ngon huköman salah. Ha. Peunoh ilée beuseb. Peugah ilée beugét-gét beuseb. Bina ilée beuseb. Ka bit hase barô peuék dosis. Ha, teutapi atra nyan, meunyoe geutanyoe tatu'oh rumusan-rumusan amar ma'ruf nahi mungkar, pasti tatu'oh solusi jih. Cuman untuk leubeh teujawab, apabila tanyoe menghadapi kemungkaran, lakukan amar ma'ruf nahi mungkar, belajarlah dulu tentang konsep amar ma'ruf nahi mungkar secara memadai. Insya Allah, hinan na solusi. Ha. Oh, kaméng tanyoe imeurot lam lampôh gob. Na sah tameukhanduri? Meukhanduri sah. Pih ata gob meunyoe yue bayeue, wajéb bayeue. Ha, karena kaméng nyan jih hana akai. Tapi po kaméng nyang bèk lagèe kaméng, beuna akai. Buet nyang jipeubuet lé kaméng, tanggong jaweueb lé po kaméng. Ha, ipajoh aneuk mamplang gob. Nyan hana kon bak kaméng tayue bayeue, bak po. Po wajéb bayeue. Meunyoe hana geubayeue, meukumat deungon uroe akhirat. Pakon kaméng geuh nyan ipajoh ata gob. Man huköm jih kiban, wajéb bayeue. Nyang wajéb bayeue peue? Yum aneuk mamplam gob. Hana meucéh ngon kaméng. Kaméng nyan sah meukhanduri. Jih hana bayeue, meudosa, teutap meudosa. Barô hana meudosa lé apabila ka tatanggong jaweueb, tabayar. Nyan apabila kaméng ijak u lampôh. Ajak, artinya kaméng ijak bak mamplam. Nyang bèk bak mamplam ijak bak kaméng. Hai inoe na teumpat ipeugét nyoe kawasan teumpat rabe kaméng. Tak pula aneuk mamplam tanyoe inan, dudoe tayue bayeue teuk. Nyan hana, nyan ka mamplam ijak bak kaméng, kaméng ijak bak mamplam. Berikutnya, kembali, kami buka sesi tanya jawab secara langsung kepada teungku-teungku yang ingin bertanya, kamoe persilakan. Silakan. Tok mik. Apa? Hana sidroe. Ateueh balée na? Hana. Ureueng inong na pertanyaan? Meuingat watée dan ramé teuh, saboh sapo mantong pertanyaan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Abu, lôn ingin bertanyong bak droeneuh masalah boh lupieng dikab lé tupée bunoe. Masalah boh lupieng dikab lé tupée, jadi boh lupieng nyan ka dipuplueng lé tupée. Man kiban peue jeuet dinikahi di luwa daripada nyan, atawa hana wali? Ék jeuet? Sekian, inoe mantong nyang lôn tanyong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Laén lom, silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nyoe lôn tanyong maksud saya. Sidroe ureueng sigohlom nyan na geukirém beulanja keu peurumoh neuh. Nyan Malaysia. Teutapi watée masa didrop, na tingkat 6, 8 buleuen, sehingga dipasah lé inong. Peue neuh ka jeuet pasah nyoe bak huköm, nyan ka idrop. Teukeudi han jeuet. Bagaimana huköm apabila ka iputuskan lé mahkamah, Nyan ka ipasa. Inoe mantong, Ayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, sidroe teuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Jadi Ayah, na perkara pernikahan hana iwoe-woe, ya. Lheueh peunikah hana iwoe-woe. Kiban huköm jih, peue jeuet ureuëng inong takalon trok ureuëng laén geumeunikah? Meunyan saboh treuk, Ayah. Wali pasék, Ayah, dalam pernikahan. Adék pasék, até taeu ayah pasék. Ho meuminah wali nyan? Inoe mantong, Ayah. Lôn akhiri, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, tapadai peuet boh lé, karena peuet boh pertanyaan, ya. Yang pertama, boh lupieng ka ipeuplueng lé tupée, imeunikah keudroe tanpa wali, ya. Jeuet atawa hanjeuet? Menikah harus beuna, harus dengan na wali. Meunyoe ka na musafah kasar, ka jiôh peurantauan, nyan barô sah peunikah, nyan hana wali, gaéb wali. Peunikah beuwali am nyang resmi. Yaitu meunyoe inoe bukon keumeunang, bantu. Di luar nyan wali kheun, wali am nyan pih kheun, nyan han sah. Kecuali na nyang peunikah tingkat mujtahid dalam ileumèe nyan. Tapi hana uroe nyoe ureuëng nyan. Hanjeuet, peublang gathô gadeng juga peunikah-peunikah gob. Tapi harus beuwali nyang resmi. Boh meunyoe ka jiôh, musafah. Ada nyang ka peurantauan musafah kasar, nyan beuwali nyang resmi di sinan, wali am, yaitu ureuëng nyang diangkat lé peumeurintah. Meunyoe kon ureuëng nyan han sah. Nah, nyang keudua beuna peue? Pertama, hana woe nyan, hana woe. Lheueh meunikah hana woe atau ka idrop. Nyan seubeuna jih hanjeuet jak pasah aju. Tateukeudi geujak meungadu, geupasah lé hakim, teutap teujadi fasah. Huköm hakim nyan beurlaku. Oh, ureuëng peugét peungaduan geuyan salah, ék geupeungeut teungku hakim, nyan geuyan teutap dosa geuh. Teutapi keuputosan hakim fasah sah. Sabab fasah nyan kon jak fasah keudroe gurée inong, payah keuputosan hakim nyang meufasah. Hanjeuet keu nyoe ka lôn pasah droe nyan. Hana mada meunan jih, payah hakim nyang pasah. Meunyoe jeuet meunan, siat ka keunong pasah ureuëng agam. Sabab ureuëng inong teubeurigeng teuntang han lé ju beureukaban jeuet teuka, ka gét geulom. Teulah. Nah, maka dalam hal fasah nyan, meunyoe peunetapan fasah oleh hakim beurlaku. Tateukeudi ureuëng nyoe bak geujak meungadu deungon cara-cara nyang salah, gobnyan teutap beurdosa. Man meunyoe hakim nyang bijak, ka geutu'oh keudroe geuh nyoe jeuet pasah atawa han jeuet. Sideh peutimbangan hakim. Nah. Wali fasek. Wali fasek berpindah kepada wali am. Apabila hana santet deurjat. Man meunyoe hana, nyoe santet deurjat, na do, na duen. Nyan meunyoe sidroe fasek, sidroe hana, nyan cok nyang hana fasek. Selanjutnya ya, lôn baca lom pertanyaan. Yang pertama, masalah jakeuet keu aneuk dayah nyan jitamong lam seuneh teuh, Ayah. Tajuk jakeuet keu aneuk santri. Yang kedua, peue huköm si maksiat peuingat si maksiat. Contoh jih, bèk kamaén chip, tapi droe buet maén chip cit, awak tham. Nyan kiban huköm, Ayah? Nyang keulhèe, Ayah, geutanyoe lheueh maté na siksa kubur dan masa geuadili. Peurtanyaan jih, peu kheueh na kureueng siksa seulanjut jih sabab ka lheueh geusiksa lam kubu? Nah, lhèe boh untuk sementara, mohon jawaban, Ayah. Nah, yang pertama bunoe peue? Bi jakeuet keu santri, ya. Bi jakeuet keu santri lam seuneh teuh itamong. Tergantung tapeutamong. Meunyoe taeu jih ateueh nama miskin, ya miskin. Oh, meunyoe jih teungoh status Ibnu Sabil, ya Ibnu Sabil. Oh, kadang santri nyan na status mualaf, udah mualaf pih jeuet. Ha, tergantung, tapi beuna status mustahik bak jih. Ha, itamong lam kriteria mustahik. Santri nyan kon seuneh jakeuet. Harus ijih peutamong dalam satu daripada seuneh mustahik zakat. Yang kedua apa? Oh, maksiat peuingat ureueng maksiat. Tanyoe dua boh kewajiban setiap dari manusia. Apabila udeb lam ruang publik, pertama, droe teuh wajéb dan peujiôh dari kemungkaran. Yang kedua, wajéb lakukan amar ma'ruf nahi mungkar. Dua boh kewajiban. Ha. Droe teuh bèk tapeubuet mungkar, nyan saboh kewajiban. Itu hareuem. Di saat gob peubuet mungkar, wajéb tham. Dua boh. Karena hana geusyarat ureueng lakukan amar ma'ruf nahi mungkar beubeureuséh dari dosa. Yang bersih dari dosa hanya Nabi. Yang bersih dari kesalahan hanya para orang-orang yang maksum atau mahfuz. Cuman han efektif sagai. Ya, meunyoe droe tapeubuet gob tatham nyan hana efektif. Persis lagèe tarah ék ngon ié. Han fungsi. Karena hana wibawa. Tetapi kewajiban wajib lakukan, bèk dosa teuh. Ha. Karena meunyoe droe tapeubuet maksiat, keu gob reda, maksiat gob reda, dua boh dosa. Dosa droe tapeubuet, dosa membiarkan orang lain dalam maksiat, itu dua dosa. Oh, siksa kubu na kureueng u akhirat. Ha, peugah lam kitab Afatuz Zunub, akibat dari dosa. Akibat dari dosa di akhirat nyan na droe. Tapi dunia juga berakibat, jangankan di kuburan. Dunia na cit berakibat daripada dosa-dosa. Meunan cit idéh lam kubu, akibat dari dosa. Na peunderitaan tanyoe lam donya nyoe akibat dosa. Na masalah nyoe lam donya nyoe akibat dosa. Peue nyan na kureueng singoh? Ha, na kureueng singoh. Pertama, lagèe neupeugah lé Nabi, di saat gata takalon droe teuh sulit that meurumpok rezeki, nyoe karena gata deungon seubab dosa-dosa gata, maka geuyue istighfar beu le, supaya bèk terhalang rezeki. Nyan salah satu akibat dari dosa hinoe donya. Man na kureueng keudéh. Na kureueng keudéh. Tergantung ureueng. Na dosa, na siksaan di dunia, cobaan di dunia, kifarat bagi dosa. Nyan meunyoe siksaan kifarat bagi dosa, kureueng seksa akhirat. Malah na nyang gadôh seksa akhirat, karena jih kifarat bagi dosa. Na saboh teuk bala dari dosa. Ha, bala, kon kifarat dosa gaya. Untuk tamah lom. Ha, nyan han kureueng akhirat. Jadi, na dua macam. Ha, sidroe ureuëng ka dong beureukeun roh gohlom gét geuh hana cobaan. Watée ka geupeubuet gét ka le cobaan. Nyan cobaan keu ureuëng nyang ka tobat nyan untuk tamah tingkatan untuk ampôn dosa. Na ureuëng, igat nyan watée geupeubuet brok nyan, watée geupeubuet brok, na cobaan. Tapi teutap lam brok geuh. Hana fungsi keupada peuringatan dan kon akibat daripada seubuah keusadaran kifarat dosa, nyan hana meungurangi seksa akhirat. Nyan keuh caram dang-dang trok keudeh. Adapun di kuburan, di kuburan, nyan meunan cit lagée posisi donya. Na akibat-akibat dari dosa nyang membuat siksaan di kuburan. Nyang jatah siksaan di kuburan memang jatah droe, nyang jatah di akhirat jih jatah droe. Ha. Maka tergantung akibat dosa. Nyoe maksud nyoe dosa nyoe dua boh siksaan meurumpok. Lam kubu lagée nyoe, u akhirat lagée jih, mandua boh ju. Nyoe dosa nyoe akibat jih lam kubu mantong, hana u akhirat, ka geuh hana u akhirat. Tergantung masing-masing dosa. Cuman akibat-akibat dari dosa nyan tanyoe habéh tateupeue. Habéh tu ileumé nyan teuh. Meunyoe lam kalangan makhluk nyang habéh that teupeue, hanya Nabi. Karena neuteupeue ngon pangkat nubuah. Tapi habéh han trok beulagée ileumé Allah sih. Ya, bah. Baik, terima kasih, Ayah, atas semua jawabannya. Jika mantong na nyang ingin bertanya, kamoe persilakan untuk saboh sesi teuk. Meudua boh pertanyaan teuk. Nah, teubalek nah. Oh, na, Pak, silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ayah, tanyong saboh. Pakiban huköm sidroe aneuëk nyang hana glah ileumé peureulée iem, seudangkan aneuëk nyan ka meukeuluwarga, ka dewasa, dan ileumé peureulée iem hana glah. Peu kheueh desya dari hana glah ileumé peureulée iem nyan na teusangkot ngon ureuëng chik atawa hana? Oh nan Ayah, teurimong gaséh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sidroe teuk na, saboh teuk. Oh, na, Pak, sidroe teuk. Nyang gohlom-gohlom. Ureuëng inong na peurtanyaan? Hana, kampung mandum. Nah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ayah, nyoe na peurtanyaan saboh. Geutanyoe geuciptakan lé Allah Subhanahu wa Taala deungon sempurna dibandingkan makhluk-makhluk laén. Sedangkan di masa geutanyoe ka lahé, contoh jih misalkan, dalam fisik tanyoe kureueng sempurna lah. Contoh sumbeng atawa kembar siam. Misalkan geutanyoe untuk tapeurbarui, istilah jih untuk memperindah lah. Ayah, kiban huköm jih nyan? Nyan jeuet abi, Ayah. Sedangkan geupeugah geutanyoe han jeuet talawan deungon takdir Allah Subhanahu wa Taala. Meutakrub, bulée keuneng mantong han jeuet. Ha. Tapi di saat tanyoe ka taoperasi nyang hana sempurna nyan, kiban huköm jih, Ayah? Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi yang terakhir berarti kana dua boh pertanyaan ya. Yang pertama, hukum aneuk hana glah ileumèe peureulèe, sementara ka diberkeluarga, apakah na efek dosa terhadap ureueng chik? Pertama, kewajiban terhadap ureueng chik untuk aneuk, yaitu qu anfusakum wa ahlikum nara. Selamatkan dirimu, selamatkan keluargamu dari api neraka. Membiarkan aneuk tidak terselamatkan dari api neraka, itu namanya dayus. Membiarkan jih lam dosa. Dayus nyoe geupeugah han geucom bèe syurga. Han glah ileumèe peureulèe, itu dosa sangat besar sekali. Membiarkan aneuk hana glah ileumèe peureulèe nyan dosa. Apabila geutanyoe hana tausahakan sebatas kemampuan droe. Ka balek jih, na glah dosa jih? Hana. Walaupun ka balek nyan mantong tanggong jaweueb, payah peuglah. Cuman meunyoe aneuk inong, meunyoe aneuk inong. Nah, meunyoe aneuk inong, watèe ka na suami, nyan ka keuwajiban teuh suami lom. Meunyoe aneuk, meuseu aneuk agam, watèe ka balek, nyan ka dosa droe lom. Meunyoe awai dosa ureueng chik tok, ureueng gohlom jih balek. Watèe jih ka balek, nyan dosa ureueng chik pula, dosa aneuk meunyoe teubiarkan, karena jih ka balek ka keunong huköm. Ka wajéb jak mita keudroe, han jeuet peudaleh keu yah tok. Untuk peugah droe, meuhana jak mita keudroe, dosa droe. Ha. Cuman meunyoe ka imita keudroe, ka glah, dosa ureueng chik jameun mantong meudosa, keucuali geutobat bak Allah, geuseusali, ya, lakèe meu'ah bak Allah. Ha. Cuman meunyoe jameun rôh ubit geubiarkan, ka rayeuk mantong gohlom glah ileumèe peureulèe, nyan han sép ngon lakèe dosa enggau likot, payah teungani. Hai gam hai, kajak beuet, kajak beuet meuhan dosa lom. Karena nyan keumungkaran, pertama wajib lakukan amar ma'ruf nahi mungkar. Karena tugas pemimpin rumah tangga, tugas orang tua, di ureueng tua dalam Islam, artinya rumah tangga Islam, bertanggung jawab untuk isi keluarganya, untuk peutamong lam syurga. Tanggung jawab. Teungoh meunyoe peurumoh itamong lam neuraka, meumasalah lakoe. Geutanyong lé Allah, pakon peurumoh kah itamong neuraka? Pat salah? Oh, peugah jih, si batat droe. Na katangani batat nyan. Geuteumanyong rinci deh. Bertanggung jawab. Maka han sép ngon bimpeuen doh. Jadi nyan peutamong lam syeuruga. Sebab dia tanya inoe pup sama gigi meurok warna jeulai. Hana mandua beujeulai. Ha, ka jeuet peujeulaih bubagaih ju gohlom teulah. Jadi lagèe nyan. Nyang keudua apa? Masalah khalqah nyan. Meunyoe khalqah nyan lam kategori peunyakét keu normal, nyan geugolong dalam peuubat peunyakét. Ha. Keucuali ata normal. Hana kira peunyakét, nyan hana geubi peuubat. Tapi meunyoe kira peunyakét, nyan jeuet peuubat. Boh peunyakét nyan teujadi di dalam kandungan, dudoe beulanjut keunoe luwa, boh teujadi watèe luwa, nyan jeuet tapeuubat. Ha, lagèe geutanyoe patah jeuet keu tapeuubat lom, taurot lom. Ha, toh hana meusakét, na sakét. Nyang paih tapeuubat, na keumong, tapeupuléh keumong. Pokok jih, nyoe dalam kategori nyan, dia bukan hal yang normal. Nah, kon kekurangan yang normal dan menjadi bermasalah dalam kehidupan, nyan jeuet perbaiki. إن الله وملائكته يصلون